Well, aniu bhí mé ag déanamh rang speisialta le scéalaíocht agus ceol. Agus is spráil am an Gaeilge Corc an Cín trí bhean an scéalaíocht agus ceol go minic. Nuair a bhín an Gaeilge an dara hanga, tugann sé deistin an Táillí, tacht le chéile agus an Gaeilge Corc an Cín. Well, I think it was lovely coming here with the kids, especially for us that we're not Irish and we're raising our kids here. So it's like getting them exposed to the Irish language and the Irish culture. I'd say the children enjoyed it very much, especially the songs and the dancing and moving around. Tá an seo chun taiispáint go bhfuil sé tábhachtach do Gaeilge úsáid las muo don scóil agus go bhfuil sé bíonn sprí ag daoine óige nuair bhíonn siad ag tarraingt agus ag cruthú rudaí agsúla agus rudaí nua. Nuair a bhí mis ag fáin an Gaeilge níor thaithin am ag scríomh Gaeilge. No ag léamh literally aon rud mar sin, Féile nó aon rud mar sin ach go bhreathnaigh am just beag an íon crack. Cosúla don chuig an Gaeltacht agus bíonn tú ag sprí leis an Gaeilge agus a dhéanamh stuff leis an Gaeilge. Tá sé simú é sin dhéanamh. Yes, it would be the first time we're interacting with the Irish language. We have heard some like here and there, but it's the first time we've heard like for a prolonged time some Irish. I think it's very important because it's a language, it's not just like a subject, it's a language. Because it's good to know the language of your country and your ancestors. Tá sé an tábhachtach chun rud mar seo dhéanamh mar bíonn tú ag taiispáint go bhfuil Gaeilge bio agus bíonn tú ábhailta sin úsáid gach lá agus bíonn siad bíonn tú ábhailta rudaí a cruthú agus rudaí dhéanamh trí Gaeilge. Tá neart imeachtaí ar siú ag Gildara na linne seo. Táid ag lé an Gaeilge trí bhean an ceol, trí bhean an scannaíocht, trí bhean an dúra agus molthain go láidir go dagan daoine agus go ducha daoine chuig Gildara agus go háirithe na Sollánna chun an Féile seo a fheiceáil agus a phríoláil.